kilómetro 15 a 30 bolivianos, sasina qhanañcharaki jilanaka kullakanaka. Jank'akpachar atipjañan, mayni jilata akankaraki. Hermano, kamisaki arumt'asiñani, buenas tardes, bienvenido, hermano. ¿Cómo está, hermana? Muy buenas tardes. Jallalla, taqpach, ¿no? Arunt'asiñani, yo, hermana. Arunt'añani taqpach, ¿no? De los departamentos de La Paz, taqpach, arunt'añani todo Bolivia. Como arunt'añani, khitinakat ist'askta acá fuera de Bolivia, ¿no? Yaqha país patanakan, yaqha paisanakan waljan ist'askta bolivianonaka, como trabajo, ¿no? Bueno, hermana, churuna oportunidad lo que es para hablar lo que es sobre el derecho de las personas de adultos mayores. Cuando sutimamt'añani nayraqat, hermano. Bueno, hermana, nayaxa Víctor Mamani Quispe. Ya. Nayaxa provincia Omasuyos sataraki, ¿no? Huata Grande. Víctor, hermano Víctor, kawkha organización taykatätas? Yo soy de provincia Omasuyos, pero yo soy ahorita abogado. Ah, ya. Entonces, ukat leynkatna, digamos, cuáles son los derechos de las personas adultas mayores. Walik, hermano Víctor, purt'aniwaytax, llakisiñjama yaqhip pachax achachila awichanakasar uñjt'asa, jan walt'ayat jikxatasipxi, yaqhip pachanakax derechonakax janiw utjapkitut sawayapxi, a ver, qhanañcht'awañan jumankiwa. Bueno, pues, hermana, mira, la Constitución, de ahí vamos a partir, ¿no? Cuando se iba a Constitución, artículo 67, se va, derechos de las personas adultos mayores, ¿no? Artículo 67, además de los derechos reconocidos en la Constitución, dice, ¿no ve? Todas las personas adultas mayores tienen derecho a una vejez digna, con calidad y calidez humana. Además, en su parágrafo 2 dice, el Estado proveerá una renta vitalicia de vejez, ¿no? Como de acuerdo a la ley, dice, ¿no ve? También aquí en el artículo 68, ¿no? El Estado adoptará políticas públicas para la protección, atención, creación, descanso, ocupación social de las personas adultas mayores, ¿no ve? Como si, en su parágrafo 2 dice, se prohíbe y sanciona toda forma de maltrato, abandono, violencia y discriminación. Como si, ¿no ve, hermana? Entonces, cuando artículo acá nos está esto, las personas adultas mayores tienen a una renta vitalicia, ¿no ve? Cuando era antes llamado bono sol, ¿no ve? Cuando, hermana, cuando lo que es el Día del Adulto Mayor, 26 de agosto, amtasway, ¿no ve? Ukhama. Cuando estás que ya de acá programa, pastaniskana, o ma persona adulto mayor, ¿no? Akan kijt'asiwayaskana, ¿no? Nanakax mä juk'it wali armt'atakip sapxi, ¿no? Ukhama. Ni leynakat urasax, ni pipanakax leynakat. Uka más cuando se emite leynakat Estado, digamos, parte de gobierno, ni ukanakax socializatäkarakiti, ¿no? Ukanakax uñt'atäkarakiti. Nayapi ukat parlxatskarakit, hemos hecho también algunos talleres en algunas comunidades. Ah, ya, ukat ukanakapi uka mayt'apxarakta, ¿no? Radio parlt'anismas, sapxatanipi, uka tiempo, ni alcanzanjamarakit sarañ taqi pueblo sarañjamarakit, ¿no? Ukat esto, ¿no? Ukat parlt'anismas, ukat ya, ukat, ¿no? Por ejemplo, más que todo vamos a hablar sobre lo que es la, Adelante, hermano. Una de la renta de vejez, ¿no? Cuando se, cómo se constituciona, ¿no? Acorde a la ley, ¿no ve? Cuando pe kan mä ley, pe utjawaya lo que es de la ley de la renta universal de la renta de vejez, ¿no ve? Cuando apst'awaya, en 2007, ¿no? A través de una ley 3791, en el presidente de Evo Morales, Jaime Oxana, se apst'awaya, ¿no ve? Cuando pe mä, dentro de su artículo 5, cuando pe parlt'ixa lo que es el monto de la renta vejez. Cuando pe, cuando tiempo mä juk'it menos aquí escana, ¿no ve? Suena ni está 350, es así, persona, nuestros abuelitos, ¿no ve? Chukat dentro de cual ley empieza cada 3 años el monto de renta universal de vejez y de los gastos funerales podrá sufrir variaciones que sean determinadas por el Poder Ejecutivo, ¿sí, no ve? Copi, ukat panakas, por ejemplo, en las provincias, cuando uka comunidad sapxituwa, mira, 2019, cuando último aumento utjisi, ¿no? Cuando renta, cuando chakamaxani, uñsta utjitixi, panakas, cuando hermanonakax, cuando 2019, cuando chapasxiwa, digamos, na, cuando pi, cuando karakiadwa, pero acá ley nasiwa cada 3 años va a sufrirse mä, ¿no? Mä utjañapa variación, aumento utjañapa, ¿no? Sí, Ichaxa, hermano Víctor, 2019 uka maranwa qhipqhipa irxattawix utjawayäna 350 bolivianos. Ukat kamachinix kamst'arakisa, sapa qawqha maratsi irxatt'atañap jupanakax. Bueno, ukampi irxatt'away, ¿no ve? 2000, a través de una ley también, que es esto, ¿no ve? La ley es el 1196, uka irxatt'awaytayna igual en su presidencia de Evo Morales. Ukacha, por ejemplo, patan hermanonakaxa, nuestros abuelos dicen, panakax mä pensamiento panakax utji, no, janich leynakas utjkas, ukhama panakax amuyaski, ¿no? Panakax sapxiwañstaxa, nanakax suyxapta, Evo kut'anispan kut, Evo irxatapxitanis, ukhama, ukhama kïsapxi, ¿no? Cuando hasta kayatu, porque jani utji mä leyes, ¿no? Chaka leynax uka leyt'askayasma, ¿no? La ley 3791, cuando siwa, utjañapasi mä, digamos, cada 3 años utjañapasi mä variación, mä utjañapasi mä uñakipäwi, uka ley, ¿no ve? Cada 3 años, cada 3 años mä utjañapa aumento, más o menos, es como año, ¿no ve? Aumento. Aunque janipi explica, como ni claro karakiti, ¿no? Utjañapawas aumento. ukhama, janiw ukhama walkarakit, ¿no? Pero, acuerdo al presupuesto que hay, hay, señor, ¿no ve? A ver, 2019 anchhitkama, qawqha maras makipawaxa. Casi pasawayxataynawa, casi 6 años, ¿no? Chay cámaram tukuyxastan. Kimsa kut irxatat akaxa. Pä kut irxatañjamaxa. Pä kut irxatañjaxa, panay ley, ¿no ve? Pero, hermana, naxa ukan mä juk'it observt'añ munt, ¿no? Porque akan ley mä juk'it jani acuerdo a lo que es, al acuerdo a la Constitución akarakit, porque 3 años janixa cada, jupanakaskaraki, ¿no? Sapa maraxa kunas irxatarak, sino ve, todo se aumenta, ¿no? Además, jupanakast'apxiwa, jupanaka amuysipxaraki, ¿no? Digamos, gobiernoxa irxatiwa, por ejemplo, lo que es la, este, ¿no ve? Cada año se aumenta el salario mínimo nacional, ¿no ve? Ukham, ukat, más que todo, pero con chikantas aumentataskaraki los que son los rentistas, ¿no ve? Los que son también igual, los que tienen renta, una renta vitalicia, ¿no ve? Jupanakar aumentataskaraki cada año, ¿no ve? Unas cuantas kayat, jupanakar plantitas kayat, ¿no? Entonces, si es así, entonces, ¿por qué no ustedes también a través de una ley podemos, digamos, no sé, trabajar junto con ellos, ¿no ve? Así, tal vez a través, nos podemos reunir, kayat, ¿no? Podemos trabajar y al Estado, podemos ir al gobierno, podemos decir que esto, ya este ya no sea para cada, digamos, ya no sea cada 3 años, ¿no? Como ahorita, ese me parece que es un algo discriminatorio, ¿no? Contra nuestros adultos mayores. Según la Constitución, la Constitución dice en el artículo 13 que todos los derechos humanos de las personas tienen que ir siempre de una manera progresiva, dice. Ajá, entonces, cuando empezamos, digamos, los derechos de las personas tienen que avanzar, ¿no? Avanzañapuni, ni creo que das kaspatix. Entonces, según eso, digamos, la Constitución dice eso, entonces, akaxa leyaxa, digamos, wasa, este, ñapawa, cada mara, este, aumentasxañapa, ¿no? Ay, como mayaxañaspa. Ukham mayaxaña walikïrakispa. Junto con lo que se aumenta el salario mínimo. Salario se aumenta y la renta de dignidad se aumenta también. Como mayañaxaspa, ¿no? Janis kimsa mararuxaspatix. Jani, como, porque jani, como, jani, wali, llakisiñjamawa. Hermano Víctor, wali llakisiñjamawa, achachila wichunakasar uñjt'asa. Kunapachatix jiwasax calles tuqinakar purt'awaytan reportaje lurt'iris, kuna entrevistas thaqirisa, jilanak kullakanakaxa, ch'aman qaritanaka waljt'asipxi, kuna gelatinanaka, dulcenaka. Ukhama uñjt'asax, taqiniw aka jakawir puriñän janicha sasin. ¿Por qué necesidad ellos están en las calles? Porque tienen hambre. Janiw aka tuqin jupanakaxa, irnaqäwins jasak katuqapkit jupanakaru. Awkixtaw, ch'aman qaritaxtaw, jay ukham sapxaniw, jasak kuna irnaqäwins katuqatäkit. Jupanakax anchhita jakasipxakiwa, aka Renta Dignidad. Renta Dignidad, janti jilata Víctor qhanañcht'awayiw, 2019 maranwa qhipqhipa irxatäwix utjaway 350 boliviano, pero kamachix utjiwa, sapa kimsa marat irxatatañapaw sasin, janiw anchhitkamaxa gobierno central tuqinkirinakax phuqhawayapkit kamachinakarjam. Pero jichhax ukampirusa, hermano Víctor qhanañcht'awayiwa, mä discriminación ukhamarakispawa aka sapa kimsa maratxa. Salario incremento ukax utjawaychixay sapa maran mä kuti. Entonces, Renta Dignidad ukaxa sapa maranjamarakay irxatt'atäpanxa. Jall ukaw thaqhataspan. Achachila wichunakasaxa, ukhamat askinjam jikxatt'ataspan aka derechonakapar sasin janicha, hermano Víctor. Ukhampuniski, hermana, ¿no? Taqis mä constitución parlsix, ¿no? Taqis igual akañasum, ¿no? Jupanaka, además la constitución dice que los derechos de las personas adultas mayores son, dice que tienen que tener una digna, una vida vejez de calidad, parltas, ¿no? Ukham parltas, ¿no? Ukat akham urasa aka tiemponakama uka taqi kunas irxattawayxaraki, ¿no? Ani, anchas kuna, ahorita en la situación en la que vivimos es ya bastante kunas karupunixaraki, ¿no? Taqi kuna irxattaway ukat ani uka 350 mä juk'itax ni alcanza qamapchinrakti, ¿no? Por ejemplo, uka tiyuskan mä, uka tiyukan, por ejemplo, jupanakaxa, akasxap urasa sapaki akasxapxi, ¿no? Ukat urasa gastonakanipxaraki porque hacen usos y costumbres, ¿no? Hacen autoridad, ukat ukanakana, mä juk'it gastopanaka utjarakipi, ukat wawapanakasa nakanqaraki, yaqhipanakaxa fuera de país kun trabajapxaraki, uksanakatani, urasa naka amtasinipxarakis, ¿no? Maran mä kutki purinxap, compartaskarak, ¿no? Yaqhipa, además, jichha tiemponaka, digamos, la cambio climático, uka pandemia, ukanaka mä juk'ita, les ha dejado siempre poco mal, ¿no? Nayra tiemponaka mä juk'ita sumas achuna, ¿no? Y achus purinku, jichha tiemponaka janipi, mä juk'ita ukanakas, este, taqarakitani, suma, ukhamaxiti, ¿no? Ukatpi nas ukhamskarak, ¿no? ¿Por qué no podemos pelear, ¿no? Algo para que se pueda mejorar también, ¿no? Una, para que tengan una vida digna, feliz, en armonía, pueden vivir todo tranquilos, ¿no? Taqini ukur puriñäni. Taqini puriñäni. Jumas nas puriñäni, hermano. Taqini puriñäni. Yaqhipachax wiñay tawaquksna waynaksnas ukhama urusiraktana. Wiñay tawaqu war akaxa waynaksnas ukhamakiw yaqhipachax achachil awichurux janiw yäqañatkaraktanti. Antisas wali yäqt'atañapaw jupanakax saraktanampi. El que quiere ser tratado bien en el futuro, pues, trátelo bien. Jay ukhamat mä arux utjampi. Jumatim qhipürux wali sum askinjam uñjt'atañ munstaxa, ukhamax askinjamarakiw uñjt'am sasin. Ukanakas yäqt'atäpan, ukhamaxa, wakisiw aksa tuqin mayni activista, pasir urunakansa ukhamarakiw qhanañcht'awayan jupaxa, aka 26 de agosto, ukaru amt'as jilanaka kullakanakan ch'amanqaririnakanampi irxat'atäpan aka Renta Dignidad ukarux sasin. Pero janiw p'iqt'irinakapax kamsapkisa, khitis kamsawaxarakisa, khitichi aka adultos mayores uksankirinakax, sasin jupas qhanañcht'awañän, ¿no? Pero ukampis jiwasax, hermano, mayni jilataw sarant'askarakïn, juparus jawillt'awaraktan, jupas sawayarakiw wali ch'amanikiw nanakax jikxatasipxarakta, janikiw jasakita achachila awichunakasaxa, yaqhipachax kunaymani kasta problemas ukanakaniw mä utjawi tuqin qhipartapxi, inas yaqhipanakaxa uraqi aparatas jikxatasipchi achachil aka pachpa wawanaka patpacha, inas yaqhipachanakaxa jani derechonakapasa sumpach uñjt'atachiti, lluxch'an tullqan jawq'atakis uñjasxapchi, yaqhipachanakax ukanakaw janaskïkit sawasin, pero ukampirusa kamachsnas, hermano Víctor, sistan, ¿no ve? A ver, jawst'awinak katuqt'añän. Kamisaki, hermano, jumankiw arst'asinkakima. Walikiw kullaka, anchhita sara jumanakaru mä aruntapunt'ayanisma, jumarakiw uka jila, kampipixa kuna aruskipt'askapta uka taqpacha, khitinakatix Radio San Gabriel, uka taqpach jupanakaru. Walikiw jilata, uka anchhita chiqpachansa uka sapa marawa mä renta, o sea que sueldo, o salario mínimo ukaxa yapxatasix. Pero jichha aka jilïrinakaru janiw ukax phuqhachxati uka marjamax. Porque yaqhipa sapacha kuna uka jilïrinakaru uka saña renta dignidad uka pagaña utjarakpacha sasaw, uksa sasapacha, porque jilïxa jaqinakaxa, jilïri awkinak taykanakaxa, jupanakax sosteniwayapxiw minanaka. Profesoranakaru sosteniwayapxi, fabriles, militares, policías, khitis manq'ayaway, khitis umayaway ukanakarux. Jiwasa jilï ukapacha waynanakaskapachan, waynanakaskapachan, entonces, ukanakax minanakarus apawayapxi, ch'uqi, ch'uñu, aycha. Entonces, ukampi sosteniwayapxi, jichhürux ukax mä 350 janipi chiqpachas sostentipix. Entonces, ukanakax walikiwa ukaxa, chiqpachas mä discriminacionaxiw. Salario mínimoxa irxatasxiw, pero jichhasti, uka renta dignidadasti, qhawqha maraxis pachpakiskiw. Sasjama aka, khitiraki uka yapxataskan uka awkinakapasnin jankas sarxapxas sasjam. Pero ukax mä discriminacionaxipi. Ley, ukatakixa ley utjarakchix, ¿no ve? Ukat naxa yanapt'añ munista uka jilarusa mä jallallapan jupatakisa, ukakuwa participt'añ munta qhipürkama. Jallallt'atatawa, ukhamat jawsant'aniwayir, ukhamat yaqhipanakas isch'ukipxaraki, 283 25 70. Kipan arxat'añäni, hermano Víctor, jupaxa, khaysa provincia Omasuyos tuqitarakiw, abogado, arxatir ukhamarakiw, ukatjamaw, aksa tuqirus purt'aniway, juparus jallallt'araktanwa, walik amt'ayir puriniwaytaxa, chiqansa yaqhipachanakax kamachix jayst'atapi, janiki phuqhatäkiti, janiw gobierno central uksankirinakax amtasiwayxapxit, jilanak kullakanakat, ch'amanqaritanakat, ukanakaw llakisiñjam, ukat jiwasas amt'ayaraktana, kamachinakas utt'ayatätana, sapa kimsa maratwa irxatt'atañap sasin. Kamisaki, hermana, jumankiw arst'asinkaki. Kamisaki, hermana, jumankiwa arst'asinkakima. Kullaka, kawkhatsa jawst'anipxista. Kullaka, buenas tardes. Rosa Quispe arst'asintaki. Hola. Hola. Hermana, arst'asinkakima. Hola. Hermana, ist'asipksmaw, jumankiwa. Naya arst'añ munt kunti anchichaxa uka doctor ukan parlakipkapa uksat. Adulto mayor sinti abusata uñjasipxi, ¿no? Nan mä parientexa ukhama, adulto mayor ukhama edadanïxiw, ¿no? Y wawanakapaxa jupanakaw q'al yänakap lutïjasxi. Janiraw jiwatäkisa, utapxa, falsificasaw documento apsxapxi. Kawkharuskijasir saraspa, uk sikt'asiñ muntxa, ukatxa aka bononaka, uka renta dignidad, ukampikixa yaqhipax jakasipchix, porque janiw wawanakapas amtasxiti, utanakaps, kun yapunakaps, uraqinakaps, ukayarux wal uñch'ukipxix, as falsificapxi, ukhamaw documentos apsusapxi, aka Alto patan ukat kawkharus saraspkijasiri, janiw justiciax utjkiti jichhürunakanxa, uk sikt'asiñ muntxa, kullaka. Jallallt'atata, hermano Víctor, kawkhaskijasipxaspan adultos mayores jupanakasapxiw. Bueno, hermana, gracias, ¿no? Ukanxa, como utjipini, yaqhip ukhanakan ukham sufripxpanini, ¿no? Las personas adultos mayores jupanakaxa, porque wali mawk'itaxa, janipi jupanakax derecho jupanak uñt'askarakiti, ¿no? Es más que todo, hay una ley también que es adulto mayor, que es la ley 369, ukanx parlt'askaraki, ¿no? Digamos, el Ministerio de Justicia uksa tuqin unidades utjiwa uksa, ¿no? Jupanaka uksar sartaspan quejasir, ¿no? Digamos, pero mayormente, janipi uksan, uka ministerio uksanakax janipi socialiskarakiti uka ley, ¿no? Ukat jupanaka, digamos, si es eso, entonces, uksa ministerio uksar parlt'apxaspa, ¿no? Uksan utjiwa unidades especialmente para atender a los adultos mayores, uksar, ¿no? Pero si no, en caso, digamos, si no, a veces, las instituciones públicas, ni sum katuqkaraktam, ¿no? Ni, no hay una atención prioritaria, ¿no ve? Entonces, si no, uksar, janit uksan atención utjaspaxa, o sea, a través de tal vez, si es, digamos, si es algún, tal vez si ha sufrido alguna lesión grave, ¿no ve? Si les ha botado algo, digamos, tal vez habría que denunciar también al Ministerio Público también, ¿no? Uka khitinaka utjapxaraki, aka SLIM uksa tuqinakanampi, aka alcaldías, provincianakan, taqpa, sapaqat municipionakaw utjix uka SLIM. Uksar past'apxarakispay, ¿no? Uksar, uksan utjix abogadonaka también uka SLIM, uka más que ¿no ve? Uksar past'apxaspa, uksar uka denuncia anipxaspa, ¿no? Akham maltratonak sufritaspa, ukham, a ver, katuqt'añan. Kamisaki, hermano, jumankiwa, arst'asinkakima. Hola. Kamisaki, hermano, ist'asiksmaw, jumankiwa. Hermana Carla, arunt'awayä aka 20 provinciaru adultos mayores de tercera edad, aka sutijixa Mario Copeticón satawa, uka mä kullaka jiskt'asi, jiskt'i, janiw justiciax utjkiti adulto mayortakix. Pero justicia mayortakix utjiwa Ministerio de Justicia, ukaru elevsama mä oficio al ministro de Justicia, ukawa kunas uk apayi mallkunakaru, wawanakaparu, no, janiwa urqaparañapkäkiti, no, alisnukupxiwa, yuqanaka, phuchhanakaxa, ukawa, ukuriski, provincia Ingavi, por ejemplo, primera sección de Viacha, ukana, ukhamarakiwa, aka taqi provinciana, ukax lurasix, uka Pacajes-na, Antaranina, ukhamawa, no, ukat justiciaxa aytaskiwa, ¿no? Entonces, ministro de Justiciawa churixa abogado gratis, ¿no? Entonces, uka leyxa phuqhayiwa, kullaka. ¿Algún comentario, hermana? Muchísimas gracias, hermano. Walikpin ukhamat jayst'anipxista. Ministerio de Justicia tuqir sarañapay, ¿janicha? Walik sañäni. Ukhamat khuyuqasiway, hermano. Tal vez, ¿no ve? Cuando escapan acá ley con el 369, ley cuando se iba, ¿no? En su artículo 10, asistencia jurídica, ¿sí, no ve? Cuando estaba esto, por ejemplo, el Ministerio de Justicia brindará asistencia jurídica preferencial a las personas adultas mayores, ¿no? Garantizando los siguientes beneficios: información y orientación legal, representación y patrocinio legal, ¿no ve? Jurídica. ¿Cómo se, bueno, uksar más que todo, uka tuqin khitirus qillqaspan, ministron sutiparut qillqaspan, kunjam, porque yaqhip pachanaka ministerio quejasini, ministerio wal jach'achiqanicha, porque cada ministerio, cada quien tiene sus unidades, direcciones, kawkha dirección uksarus sarapxaspa. Ministerio de Justicia, por ejemplo, en la calle está en el Prado, ¿no ve? Ukan utji mä unidad, utji ukan unidadanaka, ukan utjañapa, ¿no? Ukanki unidades, uksar past'apxaspa, ¿no? Ukan información churapxanix. Jilpach adultos mayores tuqit jiskt'asisina. Ukan nanaka adultos mayores, mira, akham sufripta, akham agresión o física, etcétera, ¿no? Akham jupanakax, ukan sast'apxaspa, ukan jupanaka orientaskarakini, ¿no? Orientapxani, andata a la oficina, jupanakar comunidades, oistaskani, ¿no? Pero si no, a veces, janipi jutani makarakti pueblonakat, ¿no? Camponakat, ciudad tiempos, ni utjarakit, pero como, saskayat, mä hermanita, ¿no ve? Past'apxaspa lo que es donde es SLIM, ¿no? Alcaldía en contigo, ¿no ve? Defensoría del Pueblo. Uksarus también pueden ir a denunciar, ¿no? Uksar past'apxarakispa, uksar janit uksan atención utjaspaxa, ya, uksar tal vez la pasar purt'anxapxispa, ¿no? Ya, ministerio para denunciar. Utjapxistu sapaqat provincias tuqinakan autoridades originarias, mamat'allas, mallkus, jupanakar yatiyañän. Kunapachatix akhamat jan walt'äwinakar mäkipktan ukhax, wawanakas jachayxapxistu, uraqinaks aparañ munxapxistu, jan ukax janis mä interés utjchiti, uka tuqinakatxa arsusiñax wakisiwa, jiwasanak achachilanakasa, achachilanakax mä qawqha k'athanaka, mä qawqha pachanakampikiw jakawayxañän. Janiw uraq q'ipt'atax jiwkañäniti, ni kun sapkañänti jiwañatakampi, mientras que vivamos hay que vivir bien, hay que tratarlo bien, sistan. Hermano Víctor, muchas gracias. Jilanak kullakanaka, inas jumamp aruskipt'añ munapchispan, kawkarus thaqhapxaristam, hermano Víctor, mä asesor, jay ukhamat, asesort'ayasiris yaqhipacha, abogado, doctorarakitayna sasin sañ yatipxarakwa, inas mä orientación jumax churarakisman jilanak kullakanakaru, kawkarus jawst'apxaristam, jan uka thaqhapxaristam, hermano. Claro, ¿no ve? Sí, con gusto, hermano. No, atiendes con gusto, ¿no? Vamos a hacer, alguna vez nos han pedido que hagamos talleres, también hemos hecho, ¿no? Ah, ya. Con algunas comunidades, ¿no? Centrales, ya, claro, sí, digamos, le puedo dar mi teléfono, claro, que es adelante, hermano. 667 57 988. Mayampi. 667 57 988. Para ustedes, ¿no? Si alguna vez quieren hacer algún taller, digamos, si quieren que les podemos explicar para tengan más conocimiento, ¿no? De una manera amplia, porque aka tuqin taqi artículo leyiñjamäkirakit, ¿no? Taqi leyinak uksan mä taller tuqin mä ukitñas, parlakipt'ayi utjas, uksan, vamos a dialogar con nosotros y con ellos también, ¿no? Y a veces, muchas veces se puede buscar algunas, digamos, salidas alternativas positivas, ¿no? Como Mä orientacionampi. Jawsat'apxasmaw 66, akatxa 75 79 88, uka juwinakar ukhamata, mä orientación, jan ukax jiskt'asipxasmas achachil awichunakaxampi. Hermano Víctor, jupampar jat'apxät. Hermano Víctor, ¿apellido masti? Víctor Mamani, kullakita. Mamani, hermano Víctor Mamani. Muchísimas gracias, doctor Víctor. Sañan ukhama jakxarunakan purt'anita. Muchas gracias, hermano. Más bien a ti, gracias por recibirme. Entonces, no se vaya a estar pasando nomás. Walik, hermano. Jutaskakitam, mira, suma. Ukhamat arst'awayañän, mä orientación churasin taqpach jilanak kullakanaka. Munat markachirinak, ukhamat jichhür chikancht'aswayaraktana.